ভালকৈ বুজি লৈছে, কেইজনমান তাৰপিছতে মই কওঁ। আপুনি সকল আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ কৰ্মী আছে, কৰ্মীসকল। আৰু কেইজনমান কথা। Nangli ahin pen thanpon tha, pini nangli methang jongjong akhei adat pen ladak kachemet Hongha Phonglo atum aphan, kekok kiti atum aphan, kedo kelar atum aphan nangli ning keme pen labangso musri keron pon aphuthak thanpon tha de. Aphrangsi media korte atum aphan ta neli ahin pen akero pilo. Nangtum heloving pen kam do-o pen sitame nangtum chipiduksi kevang apot nanglitum aphan ta suri suri akero nangpilo. Ahok lo, pini neli Deopani along sitame arnivang si kephuri lapen rong rup along anta neli tetbom. Lapen penang nangchiningri do la Hongha Phonglo atum tame hosa musri paba nangpidun tha, hosa pe paba nangrap tha pu nangpudun atum do-o. Amatsi neli ta ave he. Sitame alangtum aphan kangjinso pen pini labangso aprogram neli enponlo. Alanglitum aphan musri sitame ronponlo. Lapen ladet kalilang, dopiklang. Lasi alangtum kehang an abangke neli ta kepidunji aphan nehanglo. Lapen ke klemponbompo, pima ili leader pulo tangte ili avedet sitame rat atum ke aning kachethe do. Leader apot pini ason ma kerap longji mene pusi aning kachethe do. Apotsi pithedet sitame ili ta aning keduk do. Si the-an ke kepidunji aphan, kerapdunji aphan neli ahin pen ta mathaponlo. Pini lapuson keronpon ke ladak si kechengsi lang ma, mate kedamtang keronpon? Kedamtang ele la inut banghini lapu aphan ke neli pibom he, news media lahai hanghe pen he. Pura dunbom. Tame pini abangke sab dak rong ni rong thom chingrumji pu pusi neli, ante pini abangke pa-omu chona pu amatsi neli pini abang laso program pathipo. Kevangjilang pulote nangli keklempon thuji aphan pini kamatha. Oh, ahok lo. Deopani det lapu kalilo. Nohok sitame neli ke kedo kelak kesung keboi thelonglo te ingjinso bik khangjang. Lapen ke ili arnisi vet dam me election pathulo, rat atum nangchinilo, isi aning kethe dam do, chiki damte pine ason ba kerap longji mene, ba chingki chethan damte pine atovar nangthanji mene puke rat atum aning kamatha do. Apotsi neli ta labangso ateng pen the-an ke alanglitum aphan kerapponji, kebor-iponji aphan neli ke kamathalo lapen klemponbomlo. Ante non rat atum kemangpon abangke nanglitum Congress committee pen abang, district committee pen abangke nangliphan in charge ahin atum abangke ako kepangkre do pu. Si labangso aphuthak abang nangli. Ahok lo. Rat atum abangke lalo, neli kam keklem theklong pusi rat atum abangke leadership hisap neli along monit atum do. Apotsi in charge nangpipidun nang, leaders pi nangji pu abangke alangtum pura ningje. La sitame rat atum ta lo ta pidunlo, kachingki ta chingki aphong phonglo latum. Sitame alangtum nangpipidet pusi rat atum abang aning kedo kedo. Sitame aning duk rat leader le longledet sitame neli along abangke monit ke pura do. Non le hang, non le lason aprogram pusitame nangthurdun jokji abangke monit do. Lasi alangtum matha pen jongsi ahok akam paphrang nangji pule matha pen jongsi nangpidun, rat atum kachiningri pen jongsi ahok nangpidun pute kam keklem ta mesenpo. Ako nangpidundedet sitame rat abangke neli ke nangkokjepo, rat along abangke neli ke kam klembompo. Kevangjilang jongsi nangliphan in charge anghoi piponsi putangte nangli pilo klemponji abangke. In charge le nangpipedet sitame neli ke ha neli phu akai pen ta Congress amonit. Ako non neli pu atum akai ta, ako neli kai tame neli Congress alongsi kachipidun. In charge le nangpipe sitame neli ke rat a-leader si klemji aphansi mathalo apot klemponpo. Ako nangpi-ong alangtum ta ale chelongpo. Lapen neli ta anso si chipidun longpo. Anso alam lo neli ning. ছাৰে ইয়াত আঁঠুৱা ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি আছিলে, কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ? সঁচাকে বহু বহু তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। আগতে এনেধৰণৰ আমি পোৱা নাছিলোঁ। দল আছিলে, দলে দিছিলে, কিন্তু আজি এনেধৰণে তেখেতে আহি আমাৰ গাঁৱে গাঁৱে, দৌৰে দৌৰে যেনেধৰণে আজি কাৰ্যসূচী লৈছে, ভৱিষ্যতেও তেখেতে ল'ব বুলি আমাৰ আশাবাদী। আৰু আমি পিছৰ পৰ্যায়লৈ যাম। আজি এই কাৰ্যসূচী সামৰণি হৈছে বুলিয়ে ক'ব লাগিব। আমি যিখিনি এতিয়া তেখেতক আমি দলীয় হিচাপে আমি ৰাখিছোঁ, কংগ্ৰেছ দলৰ হৈ তেখেতে কাম কৰি আছে। আজি নহয়, আজি ছমাহ পূৰ্বে তেখেতে ভিতৰে ভিতৰে তেখেতে টকা পইচা খৰচ কৰি গাঁৱে ভূঞে তেখেতে আমাৰ যি কংগ্ৰেছ কৰ্মী জনসাধাৰণ তেখেতৰ মাজত সোমাই পৰিছে। আৰু তেখেতক এটাই আমাৰ বেয়া লাগিছে, আমাৰ জনসাধাৰণৰ, ৰাইজৰ, আমি য'ত গৈছো আমাৰ এটাই বেয়া লাগি আছে যে তেখেতক এটা নিৰ্দিষ্ট আমাৰ দেওপানী কনষ্টিটুৱেঞ্চি হৈ দায়িত্ব এভাগ দিব লাগিছিলে, কিন্তু আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিয়ে কিয় দিয়া নাই, কেলে দিয়া নাই, এইটো আমাৰ প্ৰশ্ন। নাম্বাৰ 1, কেলে দিয়া নাই? কিন্তু দিব লাগিছিলে, দিয়া হ'লে আমি যি আমি কংগ্ৰেছ দল বিধানসভা আমাৰ ইতিমধ্যে আহি আছে, আমি নিশ্চয় আমি বিপুল ভোটত জয়যুক্ত হ'লোহেঁতেন। তেখেতক আমি বিশেষ অনুৰোধ, আমি অনুৰোধ আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিলৈ, তেওঁলোকৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰীক আমি অনুৰোধ জনাইছো। আৰু APCC আমাৰ গৌৰৱ গগৈ, তেখেতকো আমি সন্মান জনাই, তেখেতকো আমি এনে অনুৰোধ জনাইছো যে তেখেতক আমাৰ দেওপানী সমষ্টি হৈ তেখেতক এটা বিশেষভাৱে দায়িত্ব দিয়ক, আমি কাম কৰিবলৈ সুবিধা পাম। মই বিশেষ নকওঁ আৰু মোৰ পিছৰ পৰ্যায় আছে। দিনটো কাৰ্যসূচীলৈ আজি আমাৰ ৰেংমা ছাৰে উপস্থিত আছে, আমি খুব ভাল পালোঁ। আৰু ল'ৰা ছোৱালীক আজি কিছুমান বিতৰণ কৰিছে, আঁঠুৱা দান দিছে, কিন্তু আজি আমি চাই খুব ভাল লাগিছে। আৰু এনেকাত আমি তাক আমি সহায় কৰি থাকিম আৰু সিও কৰিব লাগিব। আৰু আজি 24 নং দেওপানীত আজি আমাৰ ভাল তেনেকা কোৱা মানুহ নাই, কাম কৰা মানুহ নাই, কিন্তু আজি ৰেংমা ছাৰে যেনেকা আজি সাহস আছে, এনেকা কথা ক'বলৈ জানে, আৰু তাৰ লগত দল ভি আছে, আৰু আমি তাহানিৰ পৰা আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টিৰ লগত আমি খেলি অহা হয় আমাৰ ৰেংমা ছাৰে। গতিকে আমি এইটো বিচাৰো যে ৰেংমা ছাৰক আমাৰ আজি কেণ্ডিডেট হিচাপে, আজি লিডাৰ হিচাপে তেওঁ আমাক দেওপানীত হ'ব লাগে। কিয় হ'ব লাগে যে আমি কিবা তাক মাত মাতিব পাৰো আৰু এনেকা কেণ্ডিডেট লগত আমি মাত মাতিব নোৱাৰো। কিন্তু আমাৰ যে ৰেংমা ছাৰ আছে, আমি আজি ঘৰৰ হিচাপে তেখেতৰ লগত আমি বহি আলোচনা কৰা মানুহ হয়, আৰু আমি যিটো কম সেইটো মানি যাব লাগিব সি। আৰু আমাৰ লিডাৰ হিচাপে আমি তাক ভাল পাওঁ, আমি ৰাইজক সহায়যোগ কৰিম আৰু সি আমাক কাম কৰিব লাগিব আৰু এই আমাৰ লিডাৰ থাকিবই লাগিব। আমাৰ ৰাইজৰ পৰা আমি অনুৰোধ কৰিছো। Pini media akorte atum aphan kachopha ateng pen dak labangso Khatkutia mate Dhingya along nelitum labangso program along nangkele apot bangsi media akorte aphansi choro parpiklo. Adunthu abangke nelitum labangso Deopani homosti kedamtang 2022 aningkan Congress hoi pen a candidate mane MAC a candidate alangli pini lapuson arni keme alangli keklem thek apot alangliphan ta kero pi parpiklo. Lapen labangso Deopani homosti along seta alangli ha MAC remdet pen seta alangli dode sangse jitu arong arong anut anut pen kachingki kachethan mane Congress lang nangji lapen Congress arat do nangji pu alangli kachepeduk pen ateng pini labangso ateng pen jitu alangli keklem pen alangli non pu arni ta district committee asor alangliphan pangkre ave. Lapuson apotsi nelitum Deopani homosti asor ning dukpiklo. Labangso in charge nelitum kedamtang chiklo throksi mate chiklo throk anlo nelitum Deopani homosti aphan in charge nangpipi nangji pu nelitum Deopani arat do-an alangli along district committee along alangli along tame nelitum hangdambomlo, lasi tame nelitum aphan non puta nangpipelang. Lasi labangso district committee pen labangso Deopani homosti in charge prapjin pen labangso in charge nangpipi nangji pusi nelitum chohanglo lapen choningri parpiklo, choningri padikrimlo. Lapen anparta me state along APCC along seta non kedobom mane non akimi in charge mate president MP Gaurav Gogoi sir aphan ta alangliphan ta choningrilo. Labangso a in charge abangke nelitum aphan ta state hoi pen seta labangso nanglangpidun nangji pusi alangliphan ta choningri parlo. Anala. Kevang kelang arni jongsi Rengma akhai aphan in charge anghoi pekpon pedak pulo tangte nanglitum pen si asai lo keklemponji. Lake NC Hansepi pon piperet pulote nelitum labangso homosti lo mate Deopani homosti lo ke nelitum Congress atum klem nodakpo lapen anparta me kedotang a jitu amonit Congress along kedotang atum lapen BJP pen non kevangji atum dopiklang halatum sitame lapusonsi chirui rongpo.